саламатсыздар ма? Адал түрде сіздердің бас бостандықтарыңыз үшін әр адвокат қызмет етеді. Ақша жоқ бізде. Қызмет етпейді, пошёл ты. Әбет менде. Адвокат Шәріп. Мен сені ақтай алмаймын. Е, банктен ағасың, шығып машина соғасың, полициядан қашасың, камера жан-жақтың бәрі. 15 жыл отырасың кемінде, 15 жыл отырамау. Мен отсам өзім былай ап шығасың ба мені? Күтем ғой. Аха, айта беріңіз. Нәски жоғалды. Аха. Аха деп қатының ба мен саған? Не істейді? Адвокат бол. Сол нәскенің ішінде ақша жоғалды. Мына ақша бол. Қанша теңге? 2,5 доллар. Теңге. Тауып бие отсың ба сен тауыпке? Қуа деген ғой адам жынына тиіп. Сол шешіп берсеңізші енді. Қанша болады сол? 10 мың теңге болады. 10 мың ба? Болды онда. Болды. 10 мың теңге аудан мен саған 2,5 теңгені тауып беремін. Ойба, қиын болды. А, бәрі камераға түсіп қалған ғой. Көрші. Мына үйдегі камерада, иә? Иә, иә, соны. Өшіру керек болып тұр ғой. Мына үстіне шығып алып ұрып жатқансыз ғой. Мен. Бұл әйеліңізді видеоны көрсете бермеңіз. Шыбын ұрғыш алайық деймін ғой. Айта бер, не проблема? Каспи өз ол. Егінің бірінде осы проблема қазір. Е, мен баяғыдан бері не қақсап жүрмін. Ұлжан ханымға жазсаңдаршы болды ғой. Каспи арестте ма шығарып береді. График қою керек па? Графикке қояды. История тазалау керек па? Черныйдан шығарып береді болды ғой. Ол үшін Каспи арестте болу керек болсын да? Каспиің аресте емес пе сенің? Жоқ. Әй, мен өзім арестке тығып беремін қазір. Рассрочка 40 шығарып беремін ғой мен саған қазір. Ұлжан ханымға өзің жазасыз ғой.